Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umurid dunya wad din. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Kaum muslimin jamaah Masjid Ar-Rahman yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, pada kesempatan ini kami membahas tentang 100 hadis sahih, populer dan singkat atau pendek. 100 hadis ini insyaallah kita akan bahas secara menyeluruh dengan penjelasan singkat, yang dimana tadi malam kita telah menyebutkan 25 hadis dengan penjelasannya. Dan malam ini insyaallah kita akan menyebutkan lagi 25 hadis selanjutnya. Dan begitupun pekan depan, 2 malam 25 hadis di malam Ahad di Masjid Al-Ikhlas, dan 25 hadis terakhir di malam Senin di Masjid Ar-Rahman. Jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita masuk pada hadis yang ke-26. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala la tadkhulul jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu aw la adullukum ala syai'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshus salama bainakum. Ya, kalian tidak akan beriman hingga kalian tidak akan masuk surga. Ya, kalian tidak akan masuk surga hingga kalian beriman. Dan kalian tidak akan beriman hingga kalian saling cinta, mencintai sesama kaum muslimin, saling hormat menghormati, saling sayang menyayangi sesama kaum muslimin. Awala adullukum ala syai'in idza fa'altumuhu tahabbtum. Tidakkah kalian mau saya beritahukan tentang sesuatu yang dimana jika kalian melakukannya, kalian akan saling cinta mencintai, saling hormat menghormati, saling sayang menyayangi sesama kaum muslimin. Rasulullah SAW bersabda, afshus salama bainakum, sebarkanlah salam di antara kalian. Jadi hadis ini menjelaskan tentang bagaimana kita senantiasa menyebarkan salam satu sama lain. Ya, assalamualaikum, atau assalamualaikum warahmatullah, atau assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika kita bertemu sesama kaum muslimin, hendaknya kita bertemu dengan mengucapkan salam kepadanya. Dan sebaik-baik orang yang bertemu adalah yang paling terdepan, yang paling duluan mengucapkan salam. Kita lombai saudara kita, kita lombai dia, mendahului dia dalam mengucapkan salam, ya, agar kita mendapatkan pahala yang lebih dari ucapan salam kita. Jangan kita bertemu cuek, jangan kita bertemu acuh tak acuh, tidak menghiraukan saudara kita. Ya, padahal ini merupakan suatu hal yang sangat penting untuk kita lakukan ketika kita saling bertemu, adalah menyebarkan salam. Ya, karena Nabi SAW sampai-sampai mengatakan, kalian tidak akan masuk surga hingga kalian beriman, dan kalian tidak akan beriman hingga kalian saling cinta mencintai. Dan dengan menyebarkan salam, kita akan saling sayang menyayangi sesama kaum muslimin. Tidak ada percekcokan, tidak ada perlawanan tidak ada, baku hantam, baku hina, dan seterusnya dan seterusnya, sehingga kita masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala dengan selamat. Kemudian yang ke-27, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "As-salawatul khamsu wal jumu'atu ila al-jumu'ati wa ramadhanu ila ramadhan mukaffiratun ma bainahunna idza jatunibatil kaba'ir." Antara salat lima waktu, ya, subuh ke zuhur, zuhur ke asar, asar ke maghrib, maghrib ke isya, isya ke subuh, itu Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni dosa-dosa kita di antara salat-salat yang kita lakukan. Begitupun dengan Jumat, dengan Jumat yang lainnya. Begitupun dengan Ramadan, kemudian Ramadan selanjutnya, Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni dosa-dosa kita idza jatunibatil kaba'ir, jika kita menghindari, menjauhi yang namanya dosa-dosa besar. Jadi dosa-dosa yang diampuni antara solat dengan solat yang berikutnya, antara Jumat dengan Jumat selanjutnya, antara Ramadan dengan Ramadan setelahnya, itu akan mengampuni dosa-dosa kita dari Allah Subhanahu wa taala jika kita menjauhi yang namanya dosa-dosa besar, ya. Jadi yang diampuni adalah dosa-dosa kecil, yang dimana ketika kita setiap harinya pasti akan melakukan yang namanya dosa, dan itu adalah sesuatu yang tidak mungkin tidak, karena Rasulullah SAW bersabda dalam hadis yang lain, "Kullu bani Adam khatta' wa khairul khatta'in at-tawwabun." Ya, setiap anak cucu Adam pasti akan melakukan kesalahan, selalu, senantiasa, dan setiap yang melakukan kesalahan sebaik-baik dari mereka adalah yang selalu bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadis yang ke-28, "Afdhalus siyami ba'da Ramadan syahrullahil muharram wa afdhalus salati ba'dal fariidhah salatul lail." Sebaik-baik puasa setelah bulan Ramadan adalah berpuasa di bulan Muharram. Maka amalan yang paling utama untuk kita lakukan di bulan Muharram adalah memperbanyak berpuasa, ya, karena puasa di bulan Muharram itu adalah puasa yang paling afdol setelah puasa di bulan Ramadan. Puasa di bulan Muharram adalah puasa yang paling baik setelah puasa di bulan Ramadan. Begitupun solat yang paling baik setelah solat fardu, setelah solat lima waktu adalah solat lail, ya, solat malam, ya. Jadi solat malam adalah sebaik-baik solat setelah solat wajib. Puasa di bulan Muharram adalah sebaik-baik puasa setelah puasa Ramadan. Jadi ini perlu untuk kita perhatikan dari puasa-puasa kita dan solat-solat kita. Hadis selanjutnya, "Man taba qabla an tatlu'a asy-syamsu min maghribiha taballahu alaihi." Barang siapa yang bertobat sebelum matahari terbit dari sebelah barat, maka Allah akan mengampuni orang tersebut. Kita ketahui jamaah sekalian bahwa matahari itu setiap harinya terbit dari sebelah mana? Sebelah barat atau sebelah timur? Ya, sebelah timur, ya. Jadi matahari itu setiap hari terbit dari sebelah timur dan tenggelam atau terbenam dari sebelah barat. Namun akan ada suatu masa di mana matahari ini akan terbit dari sebelah barat, dan disitulah awal mulanya akan terjadi hari kiamat. Kalau waktu itu, masa itu belum datang, dan seseorang senantiasa bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan mengampuni dosa-dosanya. Dan jika sudah masuk masa tersebut, sudah tiba masa tersebut, ketika matahari mulai terbit dari sebelah barat, maka tidak akan diampuni lagi dosa hamba-hamba bagaimanapun dia bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadis yang selanjutnya, "Juzzus syawarib wa arkhul liha khaliful majus." Cukurlah kumis-kumis dan biarkan jenggot tumbuh, serta khaliful majus, selisihilah orang-orang majusi, ya, para penyembah-penyembah api. Maksudnya apa jemaah sekalian? Ya, orang-orang majusi itu kebiasaannya adalah memanjangkan kumisnya dan mencukur jenggotnya, ya, memanjangkan kumisnya dan mencukur jenggotnya. Adapun syariat kita yang menekankan tentang bagaimana kita senantiasa mencukur kumis kita, merapikan kumis kita, dan membiarkan jenggot kita tumbuh. Jadi orang-orang majusi itu membiarkan kumisnya tumbuh, ya, memanjangkan kumisnya dan mencukur jenggotnya. Adapun kaum muslimin diperintahkan untuk senantiasa membiarkan jenggotnya tumbuh dan mencukur kumisnya. Dan ini adalah perintah dari Rasulullah SAW agar kita tidak melakukan sebaliknya, ya, sebagaimana para penyembah-penyembah api. Jadi panjangnya jenggot atau dibiarkannya jenggot tumbuh itu jamaah sekalian adalah, ya, sesuatu yang diperintahkan dari syariat Islam ini, ya, bukan sesuatu yang diada-adakan oleh sebagian kelompok atau sebagian kaum. Namun Rasulullah SAW telah bersabda dengan hadis ini sejak ribuan tahun yang lalu. Jadi jangan malu kita membiarkan jenggot kita tumbuh, dan jangan malu mencukur kumis kita. Hadis selanjutnya jamaah sekalian rahimakumullah, wala an aqula subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi syams. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sungguh saya mengatakan subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, itu lebih saya cintai daripada mimma tala'at alaihi syams, daripada tempat di mana matahari itu terbit, ya, maksudnya perkataan subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar itu lebih mulia, lebih agung, lebih dicintai oleh Allah dan Rasulnya daripada dunia dan seisinya, daripada dunia dan seisinya. Jadi kita perlu, ya, senantiasa membasahi lisan-lisan kita, ya, membasahi lidah kita dengan memperbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, ya, terutama zikir yang kita sebutkan ini. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, ya, saat kita sedang jalan, berkendaraan, naik motor, naik sepeda, naik mobil, saat kita duduk-duduk, ya, saat kita berbaring. Dan ini perlu untuk kita senantiasa basahi lisan-lisan kita, karena Rasulullah SAW bersabda dalam hadis yang lain, la yazalu lisanuka rotban min zikrillah, senantiasalah lisanmu itu basah dalam berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita ketahui jemaah sekalian bahwa berbicara yang baik itu penting. Namun kadang kita perlu untuk diam. Namun diam yang dimaksudkan di sini adalah bukan diam termenung atau menghayal atau bengah, ya, bahasa Bugisnya. Namun kita diam sambil berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, mungkin ketika ada orang-orang yang berbicara yang menggibahi saudara-saudara kaum muslimin dan kita ada di situ, ya, kalau kita tidak bisa pergi dari majelis itu, kita diam saja. Ya, jangan ikut-ikutan. Diam yang dimaksudkan di sini adalah kita memperbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadis selanjutnya, man hamala alaina silah falaysa minna wa man ghasyana falaysa minna. Barang siapa yang membawa senjata atau mengancam kami dengan senjata, maka bukan dari golongan kami, dan barang siapa yang mencurangi kami, maka bukan dari golongan kami. Jadi kadang ada orang yang pegang pisau, pegang silet, pegang senjata-senjata tajam, sesuatu yang tajam yang takabur mungkin atau bercanda, dia mau kasih sentuh kita, ancam-ancam. Dia mungkin bercanda, namun ini adalah sesuatu yang dilarang dalam agama kita. Ini boleh saja syaitan akan mendorong kita untuk melukai saudara-saudara kita. Jadi kalau ada yang kita pegang dari senjata tajam atau sesuatu yang tajam, ya kita sebisa mungkin jangan sampai mendekat dengan saudara-saudara kita. Ya simpan dulu. Ya pisau kita simpan dulu, silat kita ya simpan dulu, benda-benda tajam yang lainnya ya, jangan sampai kita tidak sengaja melukai saudara kita, dan ini dilarang dalam agama ini ya. Begitupun dengan oman gosyana falaysa minna, barang siapa yang mencurangi kami maka bukan dari golongan kami. Curang itu adalah sesuatu yang terlarang dalam agama ini. Kita tidak boleh curang karena ancamannya adalah bukan dari golongan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis selanjutnya jamaah sekalian, idza matal insanu inqata'a 'amaluhu illa min salas, illa min shadaqatin jariyah aw 'ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u lah. Ya hadis yang sangat terkenal, ya hadis masyhur ketika anak cucu Adam, ya ketika seorang manusia meninggal dunia akan terputus amalan-amalannya. Kita kalau sudah meninggal dunia jamaah sekalian, tidak bisa lagi beramal, tidak bisa lagi kita melakukan kebaikan-kebaikan atau melakukan keburukan-keburukan. Tinggal menunggu hisab, menunggu bagaimana kita di dunia, apakah pelaku kebaikan atau pelaku kemaksiatan. Maka ketika kita meninggal dunia, kita tidak bisa lagi melakukan amalan-amalan, dan ada amalan-amalan yang tetap akan mengalir pahalanya ketika kita selama di dunia melakukan amalan-amalan itu. Yang pertama adalah sedekah jariah, ya, sedekah jariah, ya, membangun masjid, ya, membangun sesuatu yang bermanfaat bagi kaum muslimin, bersedekah mushaf, sedekah-sedekah yang lainnya yang terus mengalir pahalanya ketika orang menggunakannya. Sedekah-sedekah kita itu meskipun kita sudah meninggal dunia, kita akan merasakan kenikmatan pahala-pahala tersebut di kuburan kita hingga kelak di akhirat ketika terjadi hari kiamat besar dikumpulkannya manusia. Au ilmin yuntafa'u bihi, atau ilmu yang bermanfaat yang telah kita ajarkan. Ya, boleh jadi ada orang yang tidak memiliki anak jamaah sekalian, orang yang tidak punya anak biologis, ya. Namun dia memiliki anak ideologis. Ya, boleh jadi ada orang yang tidak memiliki anak biologis, namun dia memiliki banyak anak ideologis. Ya, maksudnya apa? Dia tidak punya anak yang dia lahirkan, anak kandung, namun dia memiliki anak-anak murid yang sangat banyak, yang dia telah ajarkan kebaikan-kebaikan sehingga dia mendapatkan pahala-pahala yang sangat banyak di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bayangkan jemaah sekalian, kalau kita mengajarkan satu orang anak surah Al-Fatihah yang dia baca setiap hari minimal 17 kali sehari semalam, kita juga akan mendapatkan pahala ya, copy paste dari anak tersebut hingga dia meninggal dunia. Apalagi ketika dia mengajarkan juga kepada orang lain, dan orang lain ini mengajarkan lagi kepada orang lain, dan seterusnya dan seterusnya. Itu adalah ilmu yang bermanfaat yang telah kita ajarkan. Ya, kita ketahui Syekhul Islam Ibn Taimiyah, Imam An-Nawawi, Imam Ibn Jarir At-Tabari, mereka semua ini adalah ulama-ulama yang tidak sempat menikah, namun mereka memiliki anak-anak yang sangat banyak, anak-anak murid, anak-anak yang dimana ilmunya itu sangat bermanfaat hingga sampai saat ini dan hingga hari kiamat insyaAllah. Jadi jangan khawatir bagi yang mungkin cuma satu anaknya, dua anaknya, yang sedikit anaknya atau tidak ada sama sekali. Tetap ajarkan kebaikan-kebaikan ya, dengan itu kita akan memiliki anak-anak yang bisa bermanfaat bagi kita di akhirat kelak. Kemudian yang ketiga, awwaladin sholihin yad'u lahu, ya, anak soleh ya, ini anak kandung ketika kita memiliki anak yang mendoakan kita, dan inilah yang kita butuhkan jamaah sekalian. Kalau kita meninggal dunia, yang kita butuhkan dari anak kita adalah doa-doa kita. Doa-doa kita. Kita memperbanyak doa kepada Allah Subhanahu wa taala untuk orang tua kita. Baik yang masih hidup, terlebih lagi yang sudah meninggal dunia. Dan kita meskipun sudah orang tua, meskipun sudah punya cucu, meskipun sudah jadi kakek nenek, tetap kita memiliki orang tua yang pernah melahirkan kita, yang pernah membesarkan kita, dan mereka berhak untuk mendapatkan doa-doa kita. Ya, Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira, dan doa-doa yang lainnya dari doa-doa kebaikan. Kita doakan orang tua kita. Ini tiga tentang amalan yang akan tetap mengalir pahalanya ketika kita sudah meninggal dunia: sedekah jariah, ilmu yang bermanfaat, dan anak soleh yang mendoakan. Hadis selanjutnya, laqinu mautakum la ilaha illallah. Talkinkanlah orang-orang yang hendak meninggal di antara kalian dengan la ilaha illallah. Di sini yang perlu kita perhatikan jamaah sekalian, ketika ada keluarga kita yang sudah sakaratul maut, ya, sudah detik-detik menjelang kematiannya, kalau kita sudah bacakan la ilaha illallah, la ilaha illallah, dan dia sudah mengucapkan la ilaha illallah, ya, jangan kita ganggu lagi. Mudah-mudahan dengan kalimat itu dia meninggal dunia dengan ucapan la ilaha illallah. Selama dia masih belum mengucapkan la ilaha illallah, tetap kita selalu mentalkinkan untuknya la ilaha illallah. Ya, ucapkan ki la ilaha illallah, la ilaha illallah. Karena ucapan ini menjadi ucapan yang terakhir bagi seseorang sebelum wafat mendatanginya, ya, ajal mendatanginya. Hadis selanjutnya jemaah sekalian, man kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Barang siapa yang berdusta atas namaku, kata Nabi SAW, dengan sengaja, ya, maka hendaknya dia menyiapkan tempat duduknya di neraka. Hadis-hadis Rasulullah SAW itu sangat banyak yang sahih, dan banyak juga yang dibuat-buat oleh manusia sehingga mereka berdusta atas nama Rasulullah SAW dengan sengaja, dengan ancamannya adalah sangat berat. Falyatabawwa maq'adahu minan nar. Maka hendaknya orang yang berdusta atas nama Nabi sallallahu alaihi wasallam menyiapkan tempat duduknya di neraka. Ini ancaman yang luar biasa ketika kita berdusta atas nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, hadis selanjutnya jamaah sekalian, man da'a ila hudan kana lahu minal ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yanqusu dzalika min ujurihim syai'a. Barang siapa yang menunjuki seseorang kepada kebaikan, maka dia akan mendapatkan pahala seperti pahala orang-orang yang mengikutinya, dan tidak mengurangi pahala mereka sedikit pun. Jadi kita mengajak orang lain pergi taklim, mengajak orang lain untuk tabligh akbar, mengajak orang lain mengaji, mengajak orang lain solat, itu semua adalah kebaikan. Ketika orang itu mengikutinya, ajakan kita, dan orang itu mendapatkan pahala, kita juga akan mendapatkan pahala semisal dari orang tersebut. Pahala double. Kita solat, kita dapat pahala. Dia solat, kita juga mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala, dari amalan orang yang kita ajak itu. Begitupun ketika dia mengajak, hasil dari ajakan kita, dia akan juga mendapatkan pahala, dan kita juga akan mendapatkan pahala-pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala yang sangat banyak. Begitupun sebaliknya, man da'a ila dhalalah. Barang siapa yang mengajak kepada keburukan, kesesatan, kejelekan, kana alaihi minal ismi mislu asami man tabi'ahu. Dia akan mendapatkan dosa dan dosa orang-orang yang mengikutinya. La yanqusu dzalika min asamihim syai'a. Tidak akan mengurangi dosa-dosa orang yang mengerjakan tersebut sedikit pun. Jadi jangan lalu ki bango-bangoi orang, ya, jangan ki kasih bodoh-bodoh orang, jangan ki kasih sesatkan orang, jangan ki ajak atau tunjuki orang pada suatu jalan keburukan. Maka ketika dia mengerjakan keburukan itu, dia mendapatkan dosa, kita mendapatkan dosa, dan setiap orang yang dia ajak dari ajakan kita sebelumnya, itu kita akan juga mendapatkan dosa tanpa mengurangi sedikit pun dosa yang mereka lakukan. Ini luar biasa jamaah sekalian. Ajakan kebaikan orang mengikuti mendapatkan pahala, kita juga mendapatkan. Ajakan keburukan orang mengikuti mendapatkan dosa, kita juga akan mendapatkan dosa tanpa mengurangi sedikit pun. Hadis selanjutnya adalah qala Allahu tabaraka wa ta'ala, ana aghna asy-syuraka 'anil syirki man 'amila 'amalan asyraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa syirkahu. Ya, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hadis qudsi. Ya, hadis qudsi ini adalah firman Allah Subhanahu wa taala yang tidak ada di dalam Al-Qur'an, namun ada di dalam hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hadis qudsi, saya sangat tidak butuh dengan tandingan-tandingan syirik, kesyirikan, ya, asyuraka. Saya sangat tidak butuh dengan tandingan-tandingan mepak dua, ya, kesyirikan. Barang siapa yang mengerjakan amalan kesyirikan, maka saya akan meninggalkan dia dan apa yang dia persekutukan untukku. Jadi di sini bagaimana Allah Subhanahu wa taala meninggalkan orang-orang yang mempersekutukannya. Ketika Allah meninggalkan hamba-hamba yang mempersekutukan Allah Subhanahu wa taala, maka tentunya tempatnya di neraka. Wal iyadu billah. Dan syirik ini adalah dosa yang paling besar di antara dosa-dosa yang ada. Nasallallahu salama wal afiyah, dan kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala dari dosa kesyirikan ini. Ya, hadis selanjutnya jamaah sekalian, man shalla alayya wahidah sallallahu alaihi asyran. Barang siapa yang berselawat atasku, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang berselawat atasku satu kali saja, maka Allah Subhanahu wa taala akan berselawat atasnya, atas orang yang berselawat itu sebanyak 10 kali. Jadi ini keutamaan, di antara keutamaan kita memperbanyak selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tiap nama beliau disebutkan, setiap nama beliau kita baca, setiap nama beliau kita dengarkan, kita memperbanyak salawat. Ya, begitupun dengan ketika zikir pagi dan petang, jangan lupa salawat. Dan apalagi ketika hari Jumat dan malam Jumat, kita memperbanyak salawat, karena sebaik-baik zikir, ya, sebaik-baik zikir di malam Jumat dan hari Jumat adalah bersalawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita biasanya hanya berselawat satuan, tambah menjadi puluhan. Kalau kita hanya berselawat puluhan, tambah menjadi ratusan atau bahkan ribuan, dan sebanyak-banyaknya kita berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad, Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad, Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad, dan seterusnya kita memperbanyak selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian hadis selanjutnya adalah kullul muslimi 'alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Setiap muslim atas muslim yang lainnya adalah haram dam, darahnya, haram hartanya, dan haram kehormatannya. Maksudnya apa? Kita dilarang untuk melukai kaum muslimin hingga berdarah. Apalagi ketika membunuh, na'udzubillah. Dan kita dilarang untuk mengambil harta saudara kita dari kaum muslimin, dan kita dilarang untuk mencela saudara kita kehormatannya. Jadi darah, harta, dan kehormatan ini adalah tiga yang paling sangat kita dilarang untuk, ya, mengambil atau mencela, ya, dari hak-hak saudara muslim kita yang lainnya, darahnya, hartanya, dan kehormatannya. Hadis selanjutnya jamaah sekalian, ma naqasat sadaqatun min malin wa ma zadallahu 'abdan bi'afwin illa 'izzan wa ma tawadda'a ahadun illa lillahi illa rafa'ahu Allah. Tidak akan berkurang harta dengan sedekah. Ya, makanya tidak ada ceritanya itu orang bangkrut karena sedekahnya. Ya, tidak ada. Bahkan semakin berberkah harta-harta yang dia sedekahkan, dan makin bertambah dari harta-harta yang dia keluarkan di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dan tidaklah seseorang Wa ma zadallahu 'abdan bi'afwin illa 'izzan. Tidaklah seseorang memberikan maaf kepada orang lain kecuali Allah Subhanahu wa taala memberikan kepadanya kemuliaan. Ya, mungkin kadang kita meminta maaf sama orang itu bukan merendahkan diri kita, ya, namun itu sebagai kemuliaan kita. Begitupun ketika kita memaafkan orang lain, bukan suatu kerendahan bagi kita, namun itu adalah kemuliaan. Dan tidaklah seseorang tawadu karena Allah kecuali Allah akan mengangkat derajatnya. Kita senantiasa tawadu, rendah hati, jangan sampai menyombongkan diri sehingga Allah Subhanahu wa taala murka kepada orang-orang yang sombong. Hadis selanjutnya, atadaruna manil ghibah? Apakah kalian tahu apa itu ghibah? Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada para sahabatnya, "Apakah kalian tahu apa itu ghibah?" Qalu Allah wa rasuluhu a'lam. Mereka para sahabat berkata, Allah dan Rasulnya lebih mengetahui. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Dzikruka akhaka bima yakrah." Ya, ghibah itu adalah engkau menyebut sesuatu tentang saudaramu yang dia benci. Ya, engkau menyebut sesuatu tentang saudaramu yang dia benci. Itu ghibah. Qila, dikatakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Afara'aita in kana fi akhi ma aqul?" Bagaimana wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila sesuatu itu memang ada pada saudaraku itu meskipun dia benci. Qala in kana fihi ma taqul faqad iktabtahu wa illam yakun fihi faqad bahattahu. Kalau memang sesuatu itu yang engkau katakan yang dia benci benar adanya, maka itulah ghibah. Kalau sesuatu yang engkau katakan itu yang dia benci tidak benar adanya, maka itu adalah kebohongan yang nyata, ya, buhtan, ya, suatu kebohongan. Jadi ini penting untuk kita senantiasa menjaga lisan-lisan kita dari yang namanya ghibah, ya. Ayuhibbu ahadukum ayyakula lahma akhihi maitan fakarihtumu? Apakah kita suka memakan bangkai saudara kita? Maka tentu kita sangat jijik. Ini permisalan tentang ghibah itu. Hadis selanjutnya jamaah sekalian, sabaqal mufarridun, telah mendahului kita al-mufarridun. Wa mal mufarridun? Apa itu mufarridun? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Adz-dzakirunallaha katsiran wadz-dzakirat." Ya, orang-orang yang senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala yang sangat banyak, dan orang yang senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala dari kalangan muslimin laki-laki maupun wanita. Jadi sebagaimana yang kita sebutkan tadi, kita memperbanyak zikir, meskipun kita diam, tidak berbicara dengan orang lain, kita membasahi lisan kita dengan banyak berzikir. Dalam keadaan berdiri, duduk, baring, dimanapun kita berada, ya, kecuali di tempat-tempat yang kotor, kita tidak diperkenankan berzikir situ. Adapun di tempat-tempat yang lain, bahkan ketika kita dalam keadaan tidak suci, ya, dalam keadaan haid bagi perempuan, dalam keadaan nifas, ya, dalam keadaan kita sudah buang air dan belum beruduh, dalam keadaan kita junub, kita dianjurkan untuk senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan-keadaan tersebut. Hadis selanjutnya, innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Ya, sesungguhnya Allah tidak melihat kepada rupa-rupa kalian dan harta-harta kalian, namun melihat kepada hati-hati kalian dan amalan-amalan kalian. Jadi fisik dan harta yang kita miliki bukan menjadi barometer kebaikan seseorang, namun yang menjadi barometer adalah ketika hati dan amalan seseorang itu baik. Makanya ketika kita memiliki sesuatu yang bisa diandalkan, kita senantiasa ikhlaskan karena Allah Subhanahu wa taala. Jangan sampai kita mengembalikan kepada diri kita tanpa mengembalikan kepada Allah Azza wa Jalla. Hadis selanjutnya, la taj'alu buyutakum maqabir innasyaitan yanfiru minal baitil ladzi tuqra'u fihi suratul Baqarah. Jangan jadikan rumah-rumah kalian sebagai kuburan. Ya. Bagaimana itu? Ketika tidak ada yang mengaji di dalamnya. Ya. Sesungguhnya syaitan akan lari dari rumah yang dibacakan di dalamnya surah Al-Baqarah. Jadi usahakan setiap hari, apakah di malam hari, di siang hari, kita membaca Al-Quran di rumah kita. Kita, istri kita, anak-anak kita, keluarga kita, perintahkan kepada mereka untuk membaca Al-Quran agar rumah-rumah kita terhindar dari yang namanya kuburan. Jangan sampai rumah yang kita tinggal itu disebut sebagai kuburan oleh Rasulullah SAW. Ya, hadis yang selanjutnya, la yadkhulul jannata man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Tidak akan masuk surga orang yang tidak aman, tidak nyaman tetangganya dari gangguannya. Jadi kita bertetangga jamaah sekalian, kita senantiasa saling bantu membantu. Jangan saling ganggu mengganggu. Ya, karena ancamannya sangat berat, yaitu tidak akan masuk surga, kata Rasulullah SAW. Ya, jangan kita mengganggu tetangga kita. Jaga adab-adab bertetangga. Hadis selanjutnya, aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajidun fa aktsirud du'a. Waktu atau tempat yang paling dekat seorang hamba dengan Tuhannya, dengan Allah Subhanahu wa taala, ketika dia sujud, maka perbanyaklah berdoa ketika itu. Mungkin ketika salat berjamaah ya kita cukupkan dengan zikir-zikir sujud. Adapun ketika kita sholat sendiri, apalagi ketika tidak ada orang yang melihat kita, kita memperpanjang sujud kita. Ya, setelah membaca zikir-zikir sujud, kita memperbanyak berdoa di situ. Ya, karena di antara tempat-tempat mustajab berdoa adalah ketika kita bersujud, dan itulah waktu dan tempat yang paling dekat seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Perbanyak doa, perlama sujud kita. Subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ketika sujud kita memperbanyak dan memperlama sujud kita dengan doa-doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadis selanjutnya, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Ya, hadis yang sangat terkenal. Barang siapa yang menempuh suatu jalan yang dimana dia ingin mencari ilmu di situ, maka Allah akan mudahkan baginya jalan menuju surga. Seperti yang kita lakukan ini, insya Allah, majelis-majelis taklim, menuntut ilmu, menimba ilmu, itu adalah jalan tol masuk surga, jalan kompas masuk surga. Ketika kita mengetahui bahwa surga itu sangat mahal, maka diantara jalan mudah untuk masuk surga Allah Subhanahu wa taala dengan menuntut ilmu, bagaimanapun usia kita. Apakah kita sudah sangat tua, 50 tahun, 60 tahun, 70 tahun, jangan malu untuk senantiasa menghadiri majelis-majelis ilmu, meskipun orang yang membawakan materi ilmu itu adalah lebih mudah daripada kita. Selanjutnya jamaah sekalian, innallaha yaqul yaumal qiyamah ainal mutahabbuna bijalali al yauma udhilluhum fi dhillih yauma la dhilla illa dhillih. Allah Subhanahu wa taala akan berfirman pada hari kiamat, mana orang-orang yang mencintai karena keagunganku, maka hari ini akan aku lindungi atau naungi mereka dengan naunganku, di mana naungan tidak ada lagi naungan selain naunganku. Ya, ini diantara orang-orang yang akan mendapatkan naungan Allah Subhanahu wa taala di hari kiamat, dan tidak ada lagi naungan selain naungannya. Ya, selain daripada 7 golongan yang biasa kita dengarkan hadisnya. Selanjutnya jamaah sekalian, 2 hadis terakhir. Idza uqimatis sholatu fala sholata illal maktubah. Apabila iqamat telah diiqamatkan, maka tidak ada lagi solat kecuali solat wajib. Ya, kalau misalnya masuk waktu untuk muadzin iqamat, ketika kita masih solat sunnah dan solat kita masih pada rakaat pertama, kita batalkan solatnya dan pergi ke saf untuk solat berjamaah bersama kaum muslimin. Adapun kalau sudah rakaat kedua, kita bisa menyegerakan menyelesaikannya hingga salam, kemudian kita ya bersama sholat berjamaah. Ya, jadi kalau iqamat sudah diiqamatkan, kita masih baru mulai ya, di rakaat pertama misalnya, jangan mikir lanjut ya, kita batalkan sholat kita dan sholat berjamaah. Dan terakhir, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Dunia ini adalah penjara bagi orang mukmin dan surga bagi orang kafir. Jadi nafsu kita, syahwat kita senantiasa terkekang ya, dengan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala, dengan larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala, namun semua itu akan berakhir dengan buah yang sangat manis, dengan surga Allah Subhanahu wa taala di akhirat kelak. Adapun orang-orang kafir ya, mereka bebas kemana-mana, bebas untuk melakukan kemaksiatan, bebas untuk melakukan ini dan itu, bebas makan apa saja ya, bergaul dengan siapa saja, tidak menikah, berzina. dan seterusnya dari amalan-amalan yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala, meskipun mereka menganggap sesuatu yang sangat berharga bagi mereka, yang menjadikan surga bagi mereka, namun itu akan menjadi bumerang bagi mereka di akhirat kelak, sehingga Allah Subhanahu wa taala memasukkan ke dalam nerakanya. Nauzubillahi min dzalik. Demikian jemaah sekalian 25 hadis, dan alhamdulillah kita telah menyelesaikan 50 hadis malam kemarin dan malam ini. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.